Sas buc tgei? damonda Parsival. Tgei, gnugna Gordi, sas buc tgei? Tralila, clar ch'jeu sai buc tgei sche ti dias buc tgei. Agl inspectur di che la lavur alla staziun sei memia greva per mei. Els dattan a mi ina locomotiva gronda che gida. Pulenta, di Giachen, mintga locomotiva sa far quei. Sche ti luvrasses dapli, figess quella staziun tut autra tschera, ella fuss in toc pli biala. Parsival stauscha zacons vaguns. Quei tup signal. El seregorda aunc bein da lezza ga ch'el ius anavos enstagl anavon. Dapi lu teila negin pli si mei. To che crei ch'jeu sei ina locomotiva che ha giu in cantun, ed aschia fani è cun mei. A quels vi jeu mussar. Parsival sa aunc buc propi co, la seras els staunchels e malcuntents. El meina zacons cars alla staziun. Hoi là, Parsival, cloma igl inspectur, ti veses oz staunchels. Gie, signur, jeu sun è staunchels, jeu pos strusch pistar sillas rodas. Mo ti pauper Parsival, seies leds e cuntents. La locomotiva nova ei pli gronda che ti e fa la lavur tut persula. Persuenter sas ti gidar mei al portamar. Tumasch e Tobi ein è leu. Oh, engraziel fetg, fetg. La locomotiva nova vegn neutier. Co has ti num? damonda gl'inspectur. Montagu, signur, als biars dian aber a mi Dac. A mi plai Dac è meglier che Montagu. Bien, sche lu has ti num Dac. Parsival muossa ad el la staziun. Las duas locomotivas semettan sin vaia. Ellas lavuran mordio. Giachen, Gordi e Hendri miran co Dac lavura. Quei Dac para dad esser in detg giuc. Lein far ina catavegna cun el. Fem dapertut. Parsival ei vilaus e Dac fa nuota stem. Cun quels vein nus gleiti fatg uorden. Parsival, han detg che ti da far zatgei? Gie, gliez han detg. Ti mo spetga, a quels mussein nus da viver. El scutina mo da bass da bass. Quei figein nus lu pli tard. Igl inspectur ei a casa a beiba té e maglia tost. Tuttenina auda el ina canera. Pulenta, di el e cuora alla staziun. Da che Parsival stattan avon la staziun e lai buc vegnir en las locomotivas. Gordi, Giachen e Hendri ein vietis. Ussa calei cun quella canera, camonda igl inspectur. Els laien buc vegnir en nus, sgregna Gordi. Dac, pertgei figeis quei? Vus stueis perstgisar, signur inspectur, jeu sun ina locomotiva americana, fetschel mei lavur tut pacific. Vus, signur inspectur, savesses denton dir a quellas locomotivas che camonds accepti jeu mo da vus. Silenzi! camonda igl inspectur. Parsival e Dac, cun vossas lavurs sun jeu cuntents, buc aber cun quei che vus veis fatg cheu questa sera. Vus veis dau disturbi. Gordi, Hendri e Giachen lachognan. A vus auters esses aunc bia menders, sevila igl inspectur. Dac ha raschun, quei ei miu tren ed jeu dun camonds. Parsival e Dac lavuran vinavon persuls. Ed els fan quei sco da far nuot. Thank.